Ya, kita banyak mainan. Nah, ini apa namanya? Kim. Ini namanya mobil keren. Mobil keren nih. Nih, keren. Nggak ada kalinya. Mana? Kaitnya nggak ada. Kak? Ya, kaitnya rusak. Mana bisa taruh di situ? Kok Dia taruhnya bukan di situ. Sini. ini? Nggak bukan. Nah. Bagus. Bisa. Ya. Bisa dia. Apa tak? Waduh. Kalau ini apa? Lubangnya dah ada kan ada lubangnya. Iya. Kalau ini apa? Pesawat numpang. Pesawat penumpang. Oke. Kalau ini? Spater. Ini eskapator. Tapi udah rusak. Kalau ini? Ini namanya apa? Ini cetah nih. Peta. Ya, cetah. Kalau ini? Apa? Coba tengok ini. McQueen. Mobil McQueen, ini mobil balap nih. Coba kita hidupkan dulu ya. Set. Ya, nggak mau hidup dia. Mau nih. Mau dia hidup nih. Oke, coba dulu ya. Coba dulu. Dah. Itu mobilnya tadi. Nah, ini mobil apa? Mobil balap. Oke, sini mobil yang itu. Oke, ini kita matikan aja ya mobilnya. Oke. Ini apa? Ultraman. Kalau ini? Zebra. Zebra nih. Kalau ini? Kambing nih. Set. Kalau ini apa nih? Ini apa? Ini apa nih? Zayan, coba tengok ini. Ini apa? Ini namanya harimau. Ini apa? Nih. Oh. Ini namanya zebra. Kalau ini? Itu zebranya ngapain? Dia berdiri. Ini apa nih?